Dicen que en las madrugadas más oscuras, cuando hasta los bigotes tiemblan de frío y miedo, se escuchan maullidos que no son de este mundo. Maullidos que lloran, que llaman, que buscan. Y en los callejones solitarios, en los techos olvidados, aparece una sombra con forma de gata, una sombra que todos temen nombrar, la Michillorona. Prepárate para descubrir las leyendas más espeluznantes del mundo michicano, porque esta noche, más de un maullido será de terror. La Michillorona en el callejón de las macetas. No voy a decir mi nombre porque todavía tengo miedo, aunque ya pasaron muchos años. Solo diré que soy un michi del sur de Michi Puebla, de un pueblito entre cerros, uno donde todavía se habla en náhuatl y donde la gente, aunque ya tiene celulares y miautoc, todavía le deja pan a sus gatitos en Día de Muertos. Aquí fue donde me tocó ver algo que no se me ha podido olvidar. Era yo muy joven y trabajaba como michi repartidor para una tiendita en el centro del pueblo. No era gran cosa, pero me ganaba unos croquetones y me dejaban andar libremente por el pueblo en mi triciclo viejo. Una de esas noches, me pidieron que llevara una caja con productos de limpieza a una vecina que vivía en la zona del Michi Callejón de las Macetas, y ahí empezó todo. Ese callejón siempre me dio mala espina. Estaba lleno de plantas colgantes, viejas macetas de barro y figuras michi religiosas maltratadas por el tiempo. Pero lo que más me ponía nervioso era el silencio. Se dice que ahí, hace más de 100 años, una michimadre ahogó a sus cachorros en el río porque su pareja la abandonó. Desde entonces, muchos han dicho escucharla llorar por las noches. Yo nunca había visto nada, hasta esa noche. Entregué la caja, y cuando salí, ya no había ni un alma. Todo estaba oscuro. Empecé a pedalear de regreso, pero me sentía raro, como observado. Y fue entonces cuando la escuché. ¡Ay, mis michitos!, retumbó detrás de mí, como si viniera del fondo de la tierra. Me congelé. Volteé, y ahí estaba. Una figura de una michita blanca, larga, desgarbada. Caminaba lentamente entre la neblina, con un rebozo viejo cubriéndole la cara. No caminaba, se deslizaba. Y de su cuerpo caía agua, como si acabara de salir de un río. Me escondí detrás de un tambo de basura y la vi pasar. Su llanto era tan triste que me dieron ganas de llorar, pero cuando levantó el rostro para aullar al cielo, vi que no tenía hocico. Solo un hueco negro. No sé cómo salí corriendo de ahí, pero desde esa noche no he vuelto a pasar por ese callejón. A los pocos días, otro michito del pueblo desapareció cerca de esa zona. Lo encontraron a la semana, en el río, con marcas de zarpazos. Los abuelitos dicen que la michillorona no solo llora, también se lleva a quienes no respetan su pena. Yo desde entonces siempre llevo una veladora conmigo, por si alguna vez vuelve a buscar a sus cachorritos, y cree que yo soy uno de ellos. No abras la ventana, aunque la escuches. No me voy a andar con vueltas, esa noche me arrepentí de no haberme ido a dormir con mis papás michis. Era muy joven, pero quería demostrar que podía quedarme solito en casa cuando ellos salían. No se fueron lejos, solo a casa de mis tíos, a una reunión michifamiliar, al otro lado de la calle. Me dejaron comida, les mandé foto de que estaba bien, y luego me senté a ver mis caricaturas mientras rumiaba las croquetas con desgano. Afuera, el viento hacía que se movieran las ramas del árbol del patio, ese que a veces da michi duraznos y a veces solo da miedo. A eso de las 11, empezó a chispear. Me acurruqué en el sillón con mi cobija de sardinitas, y apagué las luces, dejando solo el brillo del televisor. Ahí fue cuando la escuché. Primero, bajito, como si alguien estuviera llorando en el fondo de un video mal grabado. Pensé que era la tele, le bajé el volumen, pero no. La tele estaba muda y el llanto seguía. Se escuchaba entrecortado, húmedo, como si viniera arrastrándose por la calle. No eran gritos fuertes ni nada, no todavía. Era más como un suspiro que dolía. ¡Ay, mis michijos! A eso de las 11, empezó a chispear.
Me acurruqué en el sillón con mi cobija de sardinitas y apagué las luces, dejando solo el brillo del televisor. Ahí fue cuando la escuché. Primero, bajito, como si alguien estuviera llorando en el fondo de un video mal grabado. Pensé que era la tele, le bajé el volumen, pero no. La tele estaba muda y el llanto seguía. Se escuchaba entrecortado, húmedo, como si viniera arrastrándose por la calle. No eran gritos fuertes ni nada, no todavía. Era más como un suspiro que dolía. ¡Ay, mis michijos! Sentí que el corazón se me detenía un segundo. Me paré muy despacio, caminé con las almohaditas temblando hasta la ventana de la sala. No abrí la cortina, solo me quedé quieto, tratando de escuchar mejor. Fue entonces cuando me di cuenta de que el llanto no venía de la calle. Venía del patio trasero. Volteé lento hacia la cocina, hacia la puertita de madera que da al lavadero. Estaba cerrada, pero por debajo de la rendija se filtraba un aire tan frío que se me erizaron los bigotes. Y ahí, justo ahí, el llanto creció. ¡Ay, mis michijos! Corrí a mi cuarto y me metí bajo las cobijas. Cerré la puerta, puse una silla contra el picaporte y traté de convencerme de que estaba soñando. Pero entonces escuché pasos. Lentos, arrastrados, como si unas patas viejas y sin fuerza caminaran por la cocina. Una garrita tocó la puerta de mi habitación. No era un golpeteo, no. Era como si la estuviera tanteando, como si quisiera saber si la puerta estaba cerrada de verdad. Me tapé todo, dejando apenas un huequito para respirar. Quise llorar, pero no podía ni moverme. El corazón me latía en las orejas. «Estás ahí, michijo». Esa voz no era mía, no era de mi michi madre, no era de nada bueno. Era de ella. Estaba dentro de la casa. Tal vez entró por el lavadero, o tal vez nunca salió. Escuché cuando se arrastró por el pasillo. Lo juro, sentí sus pisadas lentas, húmedas, pegajosas. Caminaba como si llevara los huesitos sueltos. La escuché olfatear por debajo de la puerta, como si pudiera verme. Pero no entró. En vez de eso, se fue. Despacito, igual que llegó. El llanto se hizo más lejano, luego más. La puerta de la cocina crujió, como si alguien la abriera y saliera al patio. Después, solo silencio. Ni grillos. Ni viento. Al amanecer, cuando mis papás regresaron, no les dije nada. Solo les pedí que revisaran la puerta del lavadero. Estaba abierta. Y en el piso de la cocina, había agua. Agua sucia con huellas, como si alguien hubiera entrado mojado. Desde entonces duermo con la puerta cerrada. Y nunca más me quedo solo de noche. Porque si alguna vez escuchas un llanto bajito viniendo del patio o de la calle, ni se te ocurra abrir la ventana. El lamento de la Michipurísima. Mi nombre es Michián y fui testigo de algo que me dejó el pelaje blanco como talco. Vivo en Michisquimilco, un lugar donde la niebla baja por los canales y los lanchones crujen solitos, incluso cuando no hay nadie. Yo trabajo como michigondolero, llevando a turistas por los canales en una trajimichinera decorada con flores y lucecitas. Una noche muy cerrada, ya en horas donde los michis pequeños no andan, estaba guardando mi trajimichinera cuando escuché el chillido más extraño que un michi pueda oír. No era un maullido, ni un llanto. Era como un lamento antiguo, seco y triste. Provenía del canal más solitario, el de Michimalcoya, donde dicen que aparece la Michipurísima, una michi vestida de blanco que flota sobre el agua, buscando algo que perdió en vida. Pensé que eran solo cuentos para espantar gatitos. Pero esa noche vi algo. La neblina se abrió como si fuera una cortina, y ahí estaba, una gatita blanca, blanca como hueso, con una mantilla sobre la cabeza y los ojos llenos de una tristeza que partía el alma. Caminaba sobre el agua. No nadaba, flotaba, sin hacer olas. Yo quería correr, pero mis patitas no me respondían. Solo pude quedarme ahí, viendo cómo ella se acercaba, y decía con un hilo de voz:
¿Has visto a mis gatitos? Los perdí, aquí. Me congelé. Ella levantó su cabecita y me miró con unos ojos vacíos, como si ya no quedara alma dentro. No soy tu gatito, le dije, aunque apenas podía maullar del miedo. Pero en vez de atacarme o gritar, se volvió y dejó una cosa flotando en el agua. Era un moñito azul, el tipo que una gatita madre le pondría a su hijo. Y luego desapareció, como si la neblina se la tragara. Desde esa noche trato de tener más cuidado cuando vuelvo a casa. Dicen que si escuchas el lamento de la Michipurísima, no debes seguirlo. No respondas. No la mires. Solo reza a tus michipadres nuestros y aléjate de los canales. Yo aún guardo ese moñito en mi cajón, como prueba de que hay almas de michimadres que no encuentran descanso hasta que encuentren a sus gatitos perdidos. El amigo de mi Michi abuelo y la noche del lamento. Siempre que el cielo se ponía gris y el viento soplaba entre los tejados como si quisiera colarse en cada rincón de la casa, mi Michi abuelo se sentaba en su vieja mecedora con una mantita en el lomo, el café en su taza favorita con forma de pececito, y comenzaba a contar historias. Nunca decía que fueran verdaderas, pero tampoco se molestaba en advertir que eran inventos. Esa noche, mientras la lluvia apenas empezaba a acariciar las ventanas del departamento, me pidió que le alcanzara el pan con sardina y se quedó viendo la oscuridad como si allá en la calle pudiera ver su pasado caminando bajo un farol. ¿Te conté alguna vez lo que le pasó a mi amigo Michi Rufino?, me preguntó con voz baja, como si no quisiera que lo escucharan los muebles de la sala. Negué con la cabeza, y supe que era momento de guardar silencio. Lo que venía era historia sagrada. Michi Rufino era un Michi robusto, con el pelaje enredado como si todos los días durmiera en la maleza. Tenía un ronroneo potente, pero una risa triste. Vivía en la misma colonia que mi abuelo cuando eran jóvenes, y decían que no había Michi fiesta donde no estuviera. Bailaba como si el mundo fuera a acabarse en cada canción, y bebía como si el agua del mundo estuviera escondida en los botellones de Michi licor. Todos lo querían, pero también todos sabían que Michi Rufino no sabía cuándo detenerse. Su alma siempre buscaba algo, decía mi abuelo, aunque nadie supiera qué era exactamente. Una madrugada de octubre, según mi abuelo, Michi Rufino salió de un Michi bar de mala muerte donde los faroles parpadeaban como si los espíritus jugaran con la corriente. La calle estaba desierta, las banquetas mojadas por la llovizna y el aire tenía ese olor a tierra triste que a veces precede a las cosas que no deben ser contadas. Michi Rufino, tambaleante, tomó su camino habitual de regreso a casa, pasando junto al parque viejo, junto a los arbustos altos donde los gatitos callejeros a veces se escondían para dormir, y luego por el callejón que atravesaba el antiguo panteón. Fue ahí donde la escuchó. Al principio pensó que era un gatito herido. Un maullido largo, descompuesto, como si alguien estuviera rasgando una guitarra oxidada. Pero luego la voz cambió. No era un maullido. Era un lamento. ¡Ay, mis michijitos!, se oyó, con un eco que parecía venir desde los mismos huesos de la tierra. Michi Rufino se detuvo, creyendo que era su mente jugándole una broma. Pero el sonido se volvió a escuchar. Más cerca, como si lo estuviera llamando a él. Mis michijitos. Mi Michi abuelo decía que Michi Rufino miró hacia el panteón, justo entre las sombras, vio la silueta delgada de una michita, cubierta con un velo blanco que flotaba como neblina. Su rostro no se veía, pero su llanto llenaba todo. Era un quejido eterno, como si el tiempo se hubiera quedado atrapado en esa voz. Y entonces la figura se movió. No caminaba. Se deslizaba. Como si no tocara el suelo. Michi Rufino sintió que el alcohol se le evaporaba del cuerpo, y echó a correr como nunca en su vida. Lo encontraron tirado en la puerta de su casa, con los bigotes erizados, el hocico seco y los ojos abiertos como si hubiera visto el final del mundo. Desde entonces, Michi Rufino no volvió a beber. Tampoco volvió a hablar de esa noche. Decía que lo había soñado, pero cada vez que alguien lloraba cerca de él,
aunque fuera un pequeño Michi o una película en la televisión, su cola se encogía y sus orejas se agachaban. Algo en él se había quebrado. Mi Michi abuelo me miró esa noche con sus ojitos brillando bajo la lámpara de la sala, y me dijo: hay cosas, mijo, que son leyenda, pero hay otras que son advertencia. Luego se quedó callado, masticando su pan con sardina, y yo no supe si creerle del todo. Pero desde ese día, cada vez que vuelvo tarde a casa, y siento el aire húmedo en la nuca, pienso en Michi Rufino. Y apuro el paso. Por si acaso. La Michi pijamada junto al río. Desde pequeños, mis michiprimos y yo habíamos compartido una tradición inquebrantable, una Michi pijamada al año. Por lo general era en casa de alguno de nosotros, con películas de miedo, botanas, pan de Michi muerto aunque no fuera temporada, y un montón de chismes y maullidos hasta que nos ganaba el sueño. Pero ese año, Michiana tuvo la idea de que hiciéramos algo más épico ahora que ya estábamos más grandes. Su familia tenía una vieja cabañita cerca del río, justo donde termina el pueblito de Ñauquimilpan, un lugar de esos con niebla todo el tiempo, calles de piedra y faroles oxidados que crujen con el viento. No lo dudamos. Todos dijimos que sí sin pensar demasiado, como buenos michis adolescentes buscando algo de emoción. Lo que no sabíamos era que esa noche nos marcaría para siempre. Éramos 6, Michiana, Micherardo, yo, Michilupe, Michimemo, Michitsi y el tremendo Michilalo. Llegamos al atardecer. La cabaña, de madera vieja, estaba al borde del riachuelo que atravesaba una zona de árboles altos y raíces gruesas como garras. El lugar tenía su encanto rústico, techito de teja, una fogata al centro, colchones inflables tirados en el suelo y hasta un viejo televisor con VHS que aún funcionaba con un pequeño generador. Nos instalamos mientras el cielo se teñía de azul oscuro. Preparábamos las palomichis, conectamos un viejo DVD y empezamos con una maratón de Michi películas de terror bien viejitas, de esas con imagen granulada y música que chirría. Afuera, el viento se empezó a levantar, y las ramas golpeaban los vidrios de las ventanas con insistencia, como si pidieran entrar. Todo iba perfecto hasta que, cerca de las 2 de la madrugada, cuando ya algunos cabeceaban y otros seguíamos con la mirada fija en la pantalla, el generador se apagó de golpe. No hubo ningún sonido metálico, ni chispa, ni señal de sobrecarga. Solo silencio. Un silencio espeso que pareció caer sobre nosotros como una manta. Nos miramos entre todos, en lo oscuro, apenas iluminados por la luz tenue de un par de velas que Michilupe había encendido antes por si acaso. Y entonces lo escuchamos. Un lamento. No el clásico "ay mis hijos" fuerte y teatral que imitan la mayoría de los michis. No. Fue un murmullo, un sollozo real, como si alguien llorara bajito, contenido, justo allá afuera, al borde del río. Todos nos quedamos congelados. Michilupe intentó reírse, como si quisiera romper la tensión. Debe ser un zorro, dijo, aunque su voz temblaba. Pero Michitsi ya estaba agarrando su mochila, como si quisiera salir corriendo. No es un zorro, dijo Michiana con los bigotes tensos. Mi abuela contaba que la Michillorona se aparece cerca del río, justo cuando las luces se apagan y alguien la escucha por primera vez. Dice que si no te tapas o no cierras bien los ojos, puedes verla pasar por la ventana. El llanto se escuchó de nuevo. Más cerca. Más claro. Esta vez arrastrado por el viento, acompañado por un suspiro largo y húmedo que hizo que todos volteáramos hacia la ventana. Una silueta blanca, la silueta de una michita, como de un vestido antiguo, flotaba entre los árboles. No caminaba. Se deslizaba. El cabello le cubría el rostro y sus patas parecían no tocar el suelo. Y en ese momento, el generador se volvió a encender sin que nadie hiciera nada. La pantalla del televisor titiló, pero no regresó la Michi película. Solo apareció una imagen estática, con rayas verticales y una figura borrosa en el fondo que parecía estar mirándonos. Nadie se atrevió a decir una sola palabra. Nos acostamos uno al lado del otro como bolita,
abrazándonos sin movernos más allá de un suspiro. Afuera, el viento se llevó los lamentos río abajo, y una calma falsa se instaló en el ambiente. Esa noche ninguno durmió. Esperamos el amanecer con los ojos abiertos, el corazón acelerado y el zumbido constante del generador como único sonido. Cuando salió el sol, salimos de la cabaña y encontramos algo junto a la puerta, una flor marchita, amarrada con un mechón largo de pelo de una michita blanca. No volvimos a hablar de esa noche, pero la michi pijamada junto al río quedó como la última de todas. Desde entonces, cuando veo michi películas de terror, bajo el volumen y cierro bien todas las cortinas, no vaya a ser que se cuele entre los sonidos un lamento que ya escuché antes. La Michi Llorona en la mia universidad. Mi nombre es Michiel, y estudio arquitectura en la Facultad de Mia Urbanismo de la Michi Universidad Central. Vivo solo en un pequeño departamentito en un tercer piso, cerca de la terminal de mi autobuses. Es una zona donde los edificios parecen empujarse unos a otros, donde la luz de los faroles se disuelve en el humo de los taquitos nocturnos y el rumor de motores nunca descansa del todo. No soy particularmente valiente, ni supersticioso, pero desde hace unos días algo me viene rondando la cabeza, y no logro apartarlo, como si una garrita invisible se hubiera quedado atorada en la tela de mis pensamientos. Todo empezó una madrugada, mientras terminaba una maqueta para una materia que ya me traía las orejas de punta. Estaba en mi mesa de trabajo, con los planos extendidos y un reguero de cartones, reglas y pegamento. Eran casi las 3 de la mañana. Afuera llovía sin muchas ganas, de esas lluvias finitas que solo embarran los cristales y acallan la ciudad. Había dejado la ventana entornada para no ahogarme con el olor del pegamento, cuando de pronto, algo se coló entre el ruido del ventilador y los claxonazos distantes. Un lamento. Larguísimo, delgado, arrastrado. No fue un maullido. No fue un ruido de la calle. Fue una voz. Una voz quebrada. Una voz que, aunque apenas audible, trajo con ella una tristeza espesa, antigua. Sentí como se me encogieron los bigotes. Me quedé quieto, con una palita de modelismo en la pata, mirando hacia la ventana como si algo pudiera asomarse. El lamento volvió, pero más lejos, más apagado. Era un quejido doloroso, desesperado, como si alguien, o algo, buscara algo que perdió hace siglos. Ay, mis michitos, no fue fuerte. No fue claro. Pero fue suficiente para que la piel debajo de mi pelaje se pusiera tan fría como la leche olvidada en el refri. Me acerqué a la ventana sin hacer ruido, como si mi sola respiración pudiera llamar la atención de eso. Afuera no se veía nada raro. Solo el reflejo distorsionado de los faroles en los charcos, el humo saliendo de una michitaquería cerrada y algún coche que pasaba lento, con las luces encendidas. Pero el ambiente era diferente. Como si toda la cuadra contuviera el aliento. Volví a mi maqueta, convencido de que había sido mi imaginación, o quizás un michilamento callejero cualquiera. Pero no había terminado de poner una pieza cuando el lamento volvió, esta vez más cerca, más definido, más triste. ¡Ay, mis michitos! ¿Dónde están mis michitos? Ahora no me cupo duda, alguien, o algo, lo estaba diciendo. No gritando. No hablando. Lamentando. Sentí que algo me observaba desde la ventana. No quise mirar. De verdad no quise. Pero mis patas se movieron solas. Al asomarme, no vi un rostro, ni ojos rojos, ni una silueta, pero vi algo peor, vi mi reflejo mirándome, completamente quieto, como si fuera otro michi al otro lado del vidrio. Y detrás, en la calle, todo seguía igual, como si el mundo entero no supiera que algo espantoso estaba vagando por ahí. Corrí a cerrar la ventana y bajé todas las persianas. Encendí la michi televisión, pero la señal estaba caída. Revisé el celular, pero no había notificaciones nuevas. Me sentí completamente solo, como si todos los demás michis del planeta hubieran desaparecido y solo quedáramos yo y esa cosa que lloraba en la noche.
No sé cuánto tiempo me quedé así, sentado en la cama, abrazando una almohada, con las orejas alertas y el corazón golpeando fuerte en el pecho. En algún momento, creo que me dormí. O eso quiero pensar. Porque cuando desperté, eran ya las 7, y todo sonaba normal. El ruido de los michicamiones, los vecinos bajando las escaleras, y el olor del pan dulce recién hecho que venden abajo. Como si nada hubiera pasado. Pero la maqueta seguía a medio terminar. Y la ventana seguía empañada por dentro, con una huellita marcada en el cristal. Una huellita que no era mía. Desde entonces no dejo la ventana abierta de noche. Me hago el dormido cuando escucho cosas raras. No quiero volver a oír ese lamento. No quiero que esa michillorona vuelva a buscarme. Porque si una vez lloró por sus michitos, ¿quién me asegura que no pueda llevarse a otros que no son suyos? Y por eso, si vuelvo a desvelarme con tareas, prefiero asustarme viendo michifilmes de terror. Porque lo que hay allá afuera, rondando por las calles mojadas de esta ciudad, no es ninguna leyenda. No cuando ya lo escuchaste con tus propios oídos. La michillorona del canal. Siempre he sido un michito callejero, de esos que sobreviven entre techos y basureros, pero hace unos meses me adopté a mí mismo una familia. Me les colé por la ventana en una noche de tormenta y decidieron dejarme quedarme. Vivimos cerca del canal de Michihuac, una zanja larga, oscura y con agua estancada que parece tener vida propia. Dicen los michiviejos del barrio que por ahí llora una gata, pero no de tristeza común, sino de esas que arrastran lamentos desde el más allá. Yo no creía esas cosas. Hasta que una noche me dio por explorar. Fue cuando una michita dejó la ventana abierta por accidente. Salí con sigilo, como quien no quiere molestar, pero mi curiosidad me llevó justo al borde del canal. Primero escuché un gemido bajito, como de gata herida. Pensé en ayudar. Caminé sobre el borde resbaloso de cemento, guiado por el quejido entrecortado. Entonces la vi. Una figura blanquecina, como si una gata larga y esquelética se hubiera envuelto en un velo de niebla. Estaba quieta, llorando al borde del agua. El sonido era desgarrador. Pero lo peor no fue eso, sino que olía a gato mojado y tumba abierta, un olor viejo y triste. ¿Has visto a mis michicachorros? Me susurró sin mover la boca, su voz dentro de mi cabeza. Corrí. No supe cuánto ni cómo, pero no pude escapar. Cada calle a la que daba vuelta me llevaba de nuevo al canal. A ella. En algún momento me escondí entre unas cajas, temblando. Y ahí, entre las sombras, un michi viejito callejero apareció. No la mires a los ojos, me dijo. Solo vuelve a casa sin voltear. Ella busca michitos perdidos, y si le contestas, te lleva con ella. Hice lo que me dijo. Cerré los ojos y caminé. Sentí el lamento más fuerte detrás de mí, y un maullido triste que parecía de michi bebé. Pero no volteé. Cuando desperté ya estaba frente a la ventana de mi casa. Desde esa noche ya no salgo por las noches. Duermo pegado a mi nueva familia de michis. Pero a veces, en las madrugadas húmedas, escucho su llanto, arrastrándose por el canal. ¿Y sé que aún me busca? Los lamentos de la michillorona. Yo no soy muy creyente, pero hay cosas que ni el escepticismo más terco puede explicar. Me llamo Miciastro y trabajé 5 años como vigilante nocturno en la planta de tratamiento de aguas de Michiscoco, justo al borde del río, donde el canal de Michihuatongo desemboca en esa agua negra que se lleva los secretos del barrio. Nadie quería ese turno. Decían que algo lloraba por ahí. Pero el michi dinero me hacía falta. La empresa no preguntaba nada y pagaba puntual. Así que acepté. La caseta era un cubículo de concreto agrietado. Desde ahí debía monitorear unas pantallas viejas conectadas a cámaras borrosas que apuntaban al canal. También tenía que hacer rondines cada 2 horas. Me llevé mi lonchera con pescaditos secos y mi termo de café con leche.
La primera noche fue tranquila. Silencio, humedad, grillos. Una bruma espesa cubría todo después de las 3 de la madrugada. Hasta ahí, nada que me sacara un maullido. La segunda noche fue distinta. A eso de las 4 escuché un maullido largo y profundo, como si viniera desde el centro mismo de la tierra. No era un maullido normal, era un lamento. Y lo reconocí como un sonido que se arrastra, como si cada nota cargara siglos de dolor. Se me erizó todo el pelaje. Salí de la caseta con la linterna temblando en mi pata. Caminé hacia el canal. La niebla era espesa, y el aire tenía ese olor a tierra mojada mezclado con algo agrio, como pelaje mojado y flores secas. Y entonces la vi. Una figura delgada, cubierta por una capa que parecía hecha de jirones de neblina. Caminaba sobre el agua sin mojarse. Su cabeza agachada, y en sus patas delanteras arrastraba lo que parecían ser unos muñequitos, pero no lo eran. Eran cachorros. O lo que quedaba de ellos. Sus ojos brillaban como carbones al rojo vivo y su boca se movía sin emitir sonido, aunque en mi cabeza sonaban sus palabras. Mis michicachorros, ¿dónde están mis bebés? ¿Los has visto? Me paralicé. No podía correr, no podía gritar. Apenas podía respirar. Ella se acercó más. El agua no hacía ruido con sus pasos. Me miró directamente a los ojos y supe que si respondía, si siquiera pensaba en una respuesta, me arrastraría con ella. Recordé algo que una vez escuché de mi abuela, una michita sabia del cerro. Si la michillorona te mira, no le respondas. Mastica algo, lo que sea, y cierra el pensamiento. Abrí mi lonchera con las garras temblorosas y me metí un puño de pescaditos secos a la boca. Masticaba como si eso me salvara la vida. Cerré los ojos. El lamento se volvió más agudo, casi un chillido. Algo frío rozó mi cola. Y luego, silencio. Cuando abrí los ojos, ya no estaba. Me quedé dentro de la caseta hasta el amanecer. En las cámaras, la grabación mostraba solo niebla, y el sonido, distorsionado, tenía ese maullido imposible de confundir. No renuncié. No podía. Necesitaba el dinero. Pero desde entonces, todas las noches que trabajé ahí, cargué algo para masticar. Pan. Plumas. Ramas secas. Sardinitas. Lo que fuera. Nunca volví a mirarla a los ojos. Pero la escuché muchas veces más. Cerca. Lejos. Dentro de mis sueños. Un día la planta cerró. Dicen que encontraron huesitos de gato en el canal, perfectamente limpios, envueltos en tela vieja. Nunca supe si eran reales o si alguien más le respondió a la michillorona. Ahora duermo en casa. No salgo en las noches. Pero a veces, cuando llueve suave y las calles están vacías, el maullido regresa. Y si me agarra distraído, mastico, aunque no tenga nada entre las fauces. Solo por si acaso. La michillorona en el pueblo mágico. Nunca he sido fan de salir de vacaciones, la verdad. Siempre he sido de los que prefieren quedarse en casa, viendo películas, michiseries, comiendo atún y durmiendo entre cobijas suavecitas. Pero esta vez, mis amigos me convencieron. Mi Choel, mi Auri y mi Fredo insistieron en que necesitábamos una escapada, una desintoxicación de la ciudad y de nuestras rutinas de oficina, y entre bromas y planes improvisados, terminamos reservando una casa en un pueblito que según ellos era mágico. Yo no sabía que ese término no solo se refería a lo bonito del lugar, sino también a lo extraño que se sentía todo desde que llegamos. El pueblo se llamaba Miauquimilpa y estaba metido entre montañas, con calles empedradas, faroles de luz amarilla y un aire frío que olía a madera húmeda y leña recién encendida. Los michis del lugar eran amables, pero todos tenían esa mirada entre curiosa y precavida, como si supieran algo que nosotros no. La casa que rentamos por mi Airbnb estaba preciosa, una construcción antigua, con vigas de madera en el techo, paredes de adobe blanco y muchas cobijas tejidas a mano.
Estaba justo al borde del pueblo, donde ya no había casas vecinas, solo una hilera de árboles y una vereda que se perdía en lo oscuro del monte. A mí ya desde ahí me dio mala espina, pero todos estaban tan emocionados que no quise aguar la fiesta. El primer día fue normal, caminamos por el centro, comimos gorditas de atún y queso, nos tomamos fotos con las estatuas de bronce que adornaban la plaza y compramos dulces típicos. Por la tarde, cuando el frío empezó a apretar, nos metimos a la casa, encendimos la chimenea y jugamos a las cartas entre ronroneos y carcajadas. La pasamos bien, hasta que llegó la noche y todos empezamos a sentir algo raro en el ambiente, como si el silencio fuera demasiado pesado, como si los faroles de fuera parpadearan más de la cuenta. Yo traté de ignorarlo, me acurruqué en una de las camas junto a la ventana, cubriéndome con 2 cobijas y escuchando a lo lejos las voces apagadas de mis amigos. Hasta que una de esas voces no sonó como ninguna de las nuestras. Era un lamento. Muy tenue al principio, como si alguien hubiera dejado la televisión encendida en un canal sin señal, y luego, lentamente, más nítido, un quejido largo y arrastrado, como si estuviera llorando una pena muy honda. Pensé que eran ideas mías, pero al girarme noté que Michoel se había incorporado también, con las orejitas erguidas, mirando hacia la ventana. Luego Miauri se sentó lentamente y me miró sin decir nada, solo hizo un gesto con la cabeza, como preguntando si yo también lo había escuchado. Y sí, lo escuchamos todos. El llanto continuaba, lejano pero constante, subiendo y bajando como si el viento lo trajera desde algún punto entre los árboles. Mifredo fue el primero en hablar, en voz baja, casi como un susurro. ¿Escuchan eso? Parece, como si una Michi estuviera llorando allá afuera. Nadie respondió, porque en el fondo sabíamos que no era una gata cualquiera. ¿Era algo más? Nos acercamos a la ventana, muy despacio, y vimos la vereda. ¿Estaba vacía? Ni un alma, ni una sombra, solo el monte callado y oscuro. Pero el lamento no cesaba. De hecho, cuando cerramos la cortina, se hizo más fuerte. Como si ahora estuviera justo afuera. Como si estuviera en la puerta. Como si supiera que estábamos escuchando. Michoel quiso hacerse el valiente y propuso que saliéramos a ver. Obviamente le dijimos que estaba loco. Pero algo nos detuvo a todos, un golpe seco, justo en la puerta. No un toque amable, no un toc-toc curioso. Fue un golpe duro, como si alguien empujara desde fuera con una pata temblorosa y desesperada. Nadie se movió. El fuego de la chimenea chispeaba, las sombras bailaban en las paredes, y el quejido ahora parecía justo al otro lado de la madera. No sé cuánto tiempo pasó así, tal vez minutos, tal vez una hora, pero de pronto todo cesó. El silencio regresó. No había más lamentos. No había golpes. Solo el sonido del fuego y nuestras respiraciones contenidas. Pasamos el resto de la noche abrazados en la misma habitación, sin decir palabra. Nadie quería dormir. Y cuando por fin llegó la mañana, salimos al patio y lo primero que vimos fueron las huellas. Huellas de Michi. Pero no normales. Eran largas, como si las patas estuvieran arrastradas, como si la dueña de ese cuerpo llorón caminara con un dolor tan profundo que ya no pudiera levantar bien sus patitas. Iban desde el sendero hasta la puerta. Y luego se desvanecían. Esa misma mañana empacamos y nos fuimos. En la tienda del pueblo, al despedirnos, una Michi señora mayor nos miró y dijo, «Escucharon a la Michi llorona, ¿verdad? Ella ronda por los montes buscando a sus cachorritos. A veces los confunde con los que llegan de fuera», y no dijo más. Solo nos dio una Michi vela bendita y nos deseó buen camino. Desde ese viaje no he vuelto a salir de vacaciones. A veces hablamos de eso entre nosotros, pero no mucho. Es como si temiésemos que con solo nombrarla, la Michi llorona pudiera escucharnos y seguirnos de regreso a casa. Por eso, si un día estás de viaje, en un pueblito apartado, y escuchas que alguien llora cerca de tu puerta, no la abras. Aunque suene como una Michi en apuros. Porque puede que no sea de este mundo.
La Michihuica del Popomeotepetl. Hay noches en que el volcán tiembla bajito y el cielo se pone tan rojo que parece que el sol se quedó atrapado debajo de la tierra. Ahí, entre las faldas nevadas del Popomeotepetl y la silueta dormida de la Iztaccíhuatl, vive la leyenda que nadie del pueblo se atreve a decir en voz alta, la Michihuica. Mi nombre es Michente, y esto me ocurrió cuando trabajaba como velador en una caseta de vigilancia, cerca de una antena abandonada en el cerro. Durante el día todo era paz, águilas, frío, nieve. Pero de noche, las cosas cambiaban. La primera vez que la vi fue en invierno. La antena se activó sola, aunque ya no tenía energía. Comenzó a parpadear, y de pronto, un maullido se oyó, larguísimo, como un lamento que venía rodando desde los hielos. Me asomé por la ventanita de la caseta y ahí estaba. Una gata gigante, blanca como la nieve, con los ojos cerrados y sin patas traseras. Flotaba. Flotaba sobre la nieve sin dejar huella, como si su cuerpo no tocara este mundo. Parecía dormida, pero de su hocico salía vapor y un quejido doloroso, como si estuviera llorando. Mi abuelo me contaba de ella cuando era yo michito. Decía que era el espíritu de una gata guerrera que murió esperando a su amado michisoldado, que nunca regresó de la guerra de los felinos. Que su alma quedó unida al volcán, y por eso cada vez que Popomeotepetl lanza humo, es ella suspirando de tristeza. Pero esa noche no suspiraba. Esa noche buscaba algo. Cuando la Michihuica abrió los ojos, no vi pupilas. Solo dos llamas azules, profundas y frías. Me miró. Caminó, o flotó, hacia la antena, se posó justo debajo y maulló tan fuerte que me sangraron los oídos. Después, se desvaneció en el aire como si nunca hubiera estado ahí. Pensé que había sido un sueño, hasta que bajé al pueblo y conté lo que vi. Un viejo del lugar se puso pálido y me dijo que cada vez que la Michihuica aparece, alguien desaparece en la montaña. Ese mismo día encontraron a un excursionista, a un michi que ya se había ido al cielo de los michis. Estaba acostado sobre la nieve, con los ojos abiertos, y una huellita marcada en el pecho, como si una sola garrita lo hubiera tocado para llevárselo. Desde entonces, no regreso al cerro. Porque allá arriba no solo hay nieve, también hay fantasmas que esperan. Y no todos duermen. El puente viejo y el michi llanto. Desde que era un michi muy pequeño, me gustaba pasar los veranos en casa de mi tía Michi Rosa, allá en Michimilpan, un pueblito entre cerros, árboles viejos y caminos de tierra que siempre olían a tortilla caliente. Esa vez me dejó invitar a dos de mis primos más cercanos, Michencio y Peluzón, para hacer pijamada en su casa durante una semana. Teníamos planeado ver michi películas de terror, jugar cartas hasta que amaneciera y salir a recorrer el pueblo como si fuéramos exploradores. Nos sentíamos grandes, valientes. Pero no teníamos ni idea de lo que nos iba a pasar. La tía, que era muy creyente en las leyendas, nos advirtió desde que llegamos: no se acerquen al puente viejo de noche. Y no lo dijo como broma ni para espantarnos. Lo dijo en serio. Por ahí llora la Michi Llorona. Y si la escuchan de cerca, corran. Pero si la oyen lejos, ya no corran, porque ya los tiene cerquita. Nos reímos, claro. En ese momento no creíamos en nada de eso. Pensábamos que eran cosas que se contaban para espantar a los michis pequeños y desobedientes. Pero esa noche, esa maldita noche, aprendimos que hay cosas que no se deben retar. Era la tercera noche de la pijamada. Ya habíamos cenado, nos habíamos puesto nuestras michi pijamas y estábamos viendo una película de terror bien rancia que no asustaba a nadie. Michencio sacó el tema del puente. Dijo que deberíamos ir a grabar un video, hacer como que invocábamos a la Michi Llorona y luego subirlo a mi YouTube. Yo no quería, pero tampoco quería parecer el miedoso del grupo. Agarramos linternas y salimos en silencio por la parte trasera de la casa, usando la vieja reja oxidada que daba al camino que baja al río. Todo estaba callado. Solo se escuchaba el río corriendo, muy bajito, como si estuviera hablando solo. Al llegar al puente,
que era de madera vieja y piedras, nos pusimos a grabar tonterías. Michencio se puso una cobija encima y empezó a decir con voz temblorosa, ay mis michijos, mientras se arrastraba por el suelo. Nos reíamos tanto que no escuchamos bien el primer sonido, fue como un gemido. Lejano. Apenas perceptible. Pero no venía de ninguno de nosotros. Peluson apagó su linterna sin decir nada. Fue el primero en ponerse serio. Me preguntó si yo lo había oído también. Le iba a decir que no cuando volvió a escucharse. Esta vez más claro. Un lamento. Lento, como si le doliera el alma. ¡Ay, mis michijos! Se me bajó todo el color. Sentí las orejas heladas. No fue una broma, ni viento, ni animal. Era una voz. Una voz que venía desde el río, justo debajo del puente. Ninguno se atrevió a decir una palabra. Solo corrimos. Subimos la vereda como pudimos, tropezando, empujándonos entre nosotros, con las linternas apagadas y el corazón latiéndonos en la garganta. Yo sentía que algo venía detrás, no caminando, no corriendo, deslizándose. Como si flotara. Como si el llanto se nos pegara a la espalda. Entramos a la casa sin hacer ruido, aunque sentíamos que chillábamos por dentro. Subimos a la habitación y nos metimos los tres en una misma cama, bajo las cobijas, temblando. Nadie dijo nada. Solo nos quedamos en silencio, tratando de ignorar que, en algún rincón afuera, el llanto seguía, lejano. A la mañana siguiente, la tía Michi Rosa nos tenía pan y sardinitas calientes. Ni siquiera nos preguntó nada. Solo nos miró con esos ojos cansados y sabios que tienen los gatos viejos, y dijo: ahora sí ya me creen, ¿verdad? Desde esa noche, cuando escucho llover o cuando el viento se cuela por la ventana, a veces me parece oír ese gemido otra vez. Y por si las dudas, nunca más volví al puente viejo, ni de día, ni de noche. La Nahuaticmichi del río Chiquiua. Esto que voy a contar me pasó cuando yo apenas tenía pocos años de haber llegado al mundo. Era un michito flaco, travieso y sin miedo, como suelen ser los de mi edad. En mi casa vivíamos mi michi abuela, mi madre y yo. Y aunque siempre me advertían de no acercarme al río de noche, esa vez desobedecí. Era la fiesta del pueblo y me quedé tarde en la plaza, jugando con otros michis y viendo los fuegos artificiales. Cuando se acabó todo, me fui por el camino corto a casa, el que pasa justo a un lado del río Chiquiua. Esa noche la luna estaba oculta y el aire olía a barro mojado. Caminaba distraído, pateando piedritas, hasta que noté que no se oían ni grillos. Solo el río, fluyendo raro, como si algo se arrastrara por dentro. Fue entonces cuando la vi. Una michi. Alta. Delgada. Con el pelaje largo y enredado como zarza. Tenía los ojos completamente negros, sin brillo, y unas patas que no terminaban nunca. Estaba parada justo donde el agua se oscurece. Me sonrió. Pero no era una sonrisa normal. Era como si el hocico se le abriera demasiado, de forma antinatural, mostrando dientes que no parecían de un gato. Me quedé paralizado. ¿Vienes por agua, cachorrito?, me preguntó. Su voz no tenía eco, sonaba dentro de mi cabeza. Corrí. No miré atrás. Sentía que algo me seguía, que el viento me empujaba, que el río se burlaba de mí con su gorgoteo feo. Llegué a casa con las patas temblando. Esa misma noche soñé con ella. En el sueño, me lamía la cara con una lengua larga, como la de un lagarto. Y me susurraba nombres. Nombres de otros michitos del pueblo. Al día siguiente, me enteré que uno de ellos había desaparecido. Mi abuela me hizo una limpia con copal y me encerró 3 días en casa. Me dijo que lo que vi era una Nahuaticmichi, una bruja antigua que puede cambiar de forma. Que vive en el río y se lleva a los cachorros desobedientes, los que no respetan a la naturaleza ni a sus ancestros. Desde entonces, no me acerco al agua cuando hay luna nueva. Porque sé que sigue ahí, esperando a que un michillo confiado vuelva a caminar solo por la orilla.
Y si lo hace, lo convertirá en parte del río,